no tini sabo suba phai. Ini ko sudah mau tadi ko suba phai ma bele hambai. Sung kuri nong no kungi muya phalsa saman no suba phai beka. Nini besani boyos beseng kana. An besai boya sang hasmi amle. Side bosor dak kana. Sai bosor kana. Sai bosor ka kana. Nim besa khorok besuk to. Busa mang nai. Salamang da. Buri masa selamasa. Buri ke kai thasem ko semana. Kamu tongnai joton kusu. Iko mo kusu. Tam dok kaisa. Ko muya dok phalsa wa. Buri. Hambai ya. Mosori jamiri woi. Pula hambai sini media person jono tini hayo sartung dorogo cuma basa logri woi jono coverage kema bagai sung tini 26 asram bari constituency ni gai haino hai tewasa sung cuma ma phapika tamne himale sini asram bari constituency ni bisingo khobjak purbo champasora eba east champasora bisini 4 number ward mayang kutai kami ni tichak ma kami injago obo oro sini takuk koroksa bini sak suri hamia bemar ma bisin tikai bokongma sal kodongma tongkha sak suri hamia ngai bemar ngai kintu thana kisu din age botini bini langma soithangka on bagai bong nok nok sung tini bini paithak ni panda eba 13 dino sung kicha bono subaso khaina bagai phaijak sung borno kabang rimaya phono marum rok tirok simi kisa sung subana hini phailajak oro sung tini subana phaitani sungsa phaima jaka ang niji khoi political district ni working president tai an logi phaima jaka sini 26 asram bari block committee no block committee ni vice president sini borong rang subol singh tai phaima jaka block committee ni no committee member sini borong rang monoranjan deborma tai phaima jaka sini existing committee ni committee member sini borong rang sopon deborma tai phaima jaka sini o purbo champasora bisini monitoring committee ni vice chairman borong rang norottom deborma tai sini sipehawar gp eba gram panchayat ni sini borong rang asif tai nini manobendro song tai kabonga tongo obakeno oro tini footage phaibono rang bokisa sung thumui laikha phaimi aboro otong kongma choi baksa borno belakha hambai tai sung obakeno subalai tongo tai busang dino subanai sung borno suba khaima bagai tai chuno saksuri kaham tonoi abon bagai chung sini kai chuno hambai tai nong no kungno bo sung hambai chuno jorani ma bagai borno subana bagai hambai